Kamwa jooh man khlieh ki snem, ynne ka sngi leh ki khon niamtre ka Raid Mynso da pyndep ki ya ka Chaad Tyllu kawa man ka lehniam chwa u hiar rep cha ki hali, wa ya kani ka lehniam da pynman ha Pdeiñ Tyllu, Lumphlang, Mynso A, West Jaintia Hills. Kani ka lehniam ha uni u snem da sdang ko nadooh ynnin i miet da i chaad sñiaw, wei da kynrut ka jak chisien dei dien hadooh wa poi ha madan Deiñ Tyllu chirup i tem ya ka ksing ka lakudiah wei put ya ka chawiang. Chwa wow pynman ya ka lehniam Chaad Tyllu ynne ka sngi da em ka yalang wa pynlai da u HB War u man u president ka Seiñ Raij Mynso, heiwa ka MDC ka thaiñ ka Layawan Jinghun Khynriam da man ko kam ka kongsan, hei emlang u Kamni Paya Chalam kam u symbud kongsan, u Daloi ka Elaka Mynso, u K Myrchiang wa kiwi. Hawa e klam ha kani ka sngi, u Kamni Paya Chalam da ong wa kani ka lehniam chwa wow hiar rep toh ym du wow yoh i kyrkhu ya ki khon ka niamtre tangwa yong ka elaka wa ka raij hi waroh kawi. Da kyntu leh ya ka MDC ka thaiñ wow e kyrchaiñ ya ka Seiñ Raij kawa peit wa yoo wa pynneh pynsah ya ka dustur riti. Neiliang ka MDC kam ka kongsan da ong ko wa kani ka luti u neh ko ha ka pateiñ wa ka mynried, neibhah chwa u hiar yow rep, emkaam bha wow kyrun cha u Blai khnang wow kyrkhu u ya waroh. Da ong ko wa e wa kani ka lehniam u wanrah ko ya yatylli khlem em i sñiaw yaphær ha ka niam ka rukom, wow man i yah luti ya ka mynried yow yeiñ skhem khlem i kulmar i kjia, wow man iwa jop hei bha i miat. Da kular ko leh wow yaklam ha JHADC wow wanrah ya i myntoi cha ka Seiñ Raij Mynso. Da yoh leh i kyntien ngooh Blai na ka E Sungoh, i klam na u Hamjan Dkhar, wa ki kyntien khublei na u Punhun Michen uwa man u secretary ka Seiñ Raij Mynso. Hadien ka yalang ki khon khynroo khyllood da chaad ki iwa man chibynta yong kani ka lehniam deiwa ksoh kti lang hei kieh ka chawiang ka ksing wa ka lakudiah, wa i sur wai na ki manbei wa manpa. Manda dep i chaad ki khon ka raij da pyndep wan ki ya ka kñia Syiem Tyllu hapoh i peit i yoo u Daloi, u Pator wa ki waheh wasian, heiwa da kñia da u Sniang Khian. Ni ka jingleh niam ko phi da leh phi, hynrei da sñiaw wa katto katni da em kini ki waheh kiwa klam cha chwa yong nga, wa da pynsñiaw ki i jingmut yong kani ka jingleh niam ki yong phi. Oste, kamwa da sñiaw iwa ka chnong Mynso man ko ka chnong kawa ksoh ya ki lon, ya ka dienjat yong ki longchwa manchwa. Iwa kani ka luti ki yong phi yow man ko u nongneh pateng la pateng ha ki khon ki kti ki ya mynried hadien. Tæ heini por kamwa da sñiaw iwa ka jingmut lane ka jingthmu yong kani ka jingleh niam ki yong phi, o chwa wow hiar lane chwa wow bet i ya kiwon kiwon ki symbe cha ki kper ki ksah lane cha ki hali hator, u phai lane u kyrwuñ chwa i cha u nongbooh nongthaw. Tæ phi leh ha kani ka juh hi ka rukom, chwa u leh iwon iwon hap kyrwuñ chwa i u nongbooh nongthaw, khnang yow kyrkhu iwon iwon ita, itæ iwa da bet wa da chara phi ha ki kper lane ha ki hali ki yong phi. Tæ u Blai u emlang chuh chuh leh wa phi, u nongyoh phi ya ka met ka phad ha ka jingim ku man ka sngi ki yong phi, khnang wa u ye phi pyndap pynbiang i jingemkam yong ka yung ka sem, wat yong ka Seiñ Raij lane yong ka chnong ka thaw hi waroh kawi. O iwa kani ka jingleh niam ki yong phi u man ko leh ka jingleh niam kawa yatylli, ym hoi em kawon kawon ka jingsñiaw iwi iwi. O kam ki nongyalam yong ka Seiñ Raij, boi daw chem phi chibun ki Lane chibun ki u sñiaw phi chati diang lane chati mon, hynrei nga booh o ka jingkyrpad lane booh o le kam ka jingyalam lane kam ka jingdawa ma na phi ki nongyalam yong ka Seiñ Raij, wa e wa kani ka jingyahluti yong phi ya ki khon ki kti ki yong phi, yow man ko kawa ïing skhem, khlem da em kawon kawon ka jingyakulma lane khlem da em kawon kawon ka jingyakhajia, e wa yow man ka leh kawa nang yahluti, la man ka leh kawa jop ha ki khon ki kti ki yong i mret hadien. O, e khublei kyrpang nga ya kini ki khon yong ka Seiñ Raij kiwa nang yoo lini chakhmat, wa e wa kani ka luti yow man ka leh ka luti kawa miat kawa bha, kamwa kiwi tawon ha waroh ki niam, jar jar ki niam da em bai ka jingngooh ka jingdem, jar jar ki niam ki dustur lane jar jar ki luti. Tæ ti daw phi leh kamwa da man kani ka niam ki yong phi, kamwa da sñiaw bthani wa phi kam ki khon ka Seiñ Raij da man phi ki khon kiwa yaleh wow kit lane ya ka niam ka rukom. Tæ kamwa da pynsñiaw kitu ki waheh kiwa chadien, ym yoh bun kyntien o u klam heini por neibhah man o ka sien kawa nyngkong u wan ha kani ka Seiñ Raij ki yong phi. Ym da tip bha le u klam lane u batai ya phi ha kawon ka dur. Tæ e wa neini chakhmat boi da wan. I kyntien ki waheh kiwa batai ya i jingmut yong kani ka lehniam Chad Thyllu. Na yong i kam ka Bei Seiñ Raij, ye yoh ong heini por ha kamni ka sngi, ha chwa u yoh u yoo ya ki chad, u yoh chai ya i kyntien e mynsiem ha phi kam kiwa emlang heini ki khon ka Raij Mynso waroh, nadooh ka Seiñ Raij Mynso hadooh ki Seiñ Raij waphær waphær kiwa hap hapoh i pait i yoo yong ka Raij Mynso. Waroh i kam ki khon ka Niamtre, ngeit skhem ba iwa i heini wan i ha sla kyndaw pyrthai da ka hukum Blai. Kamwa yoh sneiñ pateiñ i na ki waheh ki wasian, ha chwa wa wan chong i heiwon iwon i chnong, toh da pynchong pynthiah chwa da ki blai ki syiem. Itæ waroh toh iwa yoh sneiñ pateiñ i. Neitæ daw, kam ki khon yong ka Niamtre, lada pait i heiwon iwon i thaw, em bait i pyndep niam pyndep rukom yong i. I pyndep niam pyndep rukom yong i toh iwa pynkhroi ya kitæ ki blai ki syiem kiwa em talwiar i chnong lane i ka raij lane ka elaka. Tæ heini ka sngi, ka sngi kawa sah kynmoo, ka 4 tarik yong u bnai wa 4 u snem 2025, kawa yoh i ya sakhi lang ya u pynkhroi ya ka Blai Thyllu, kawa u e niam e rukom lyngba ka Raij Mynso myntu ka sngi. Tæ kamwa pyndep niam pyndep rukom i yong phi kam ka raij ka chnong, neibynta iwa kyrpang tam ya i jingmyntoi yow yoh ya ki khon yong ka raij hi waroh kawi. Kamwa sñiaw i toh man ka chibynta i lehniam iwa u biang itæ i rep i riang yong i cha hali pynthor, deiwa e ngooh i ya ka Blai Thyllu. I jingmut manda leh i da ka raij da ka muluk iwa man salansa, ka niam yong lang toh ka niam kawa e i jingkyrkhu salansa. Iwa sñiawthooh i ha kawi pa kawi ka chnong em bait i jar jar jingngeit. Ha kani ka Raij Mynso leh em i jar jar jingngeit. Katwa ka niam man kawa leh lyngba u Daloi, lyngba u Pator, lyngba ki nongchakri niam, i mut ko neibynta hi ka chnong ka thaw waroh kawi. Wei leh wa kamtæ wa waroh i em bait i hali pynthor. Toh hi nong? Nadooh ki khon ka Niamtre leh em i hali pynthor. Nadooh ki em chi kawi tawon jingngeit leh em ki hali pynthor. Tang i jingleh niam iwa khroo tam leh ka raij toh yow biang lang waroh. Ymtoh wow bha u khroo kba du kat ya ki khon ka Niamtre. Hynrei yow bha u khroo kba leh ya ki khon hi ka chnong waroh kawi. Neidaw yoo iwa ka jingleh niam hi yong ka raij ka chnong, i jingmut toh i jingkyrkhu yoh i ya waroh ki khon yong ka raij yong ka chnong. Kamtæ Tang man i kiwa sñiawthooh ya ini, nadooh kiwa ya sakhi lang, ki lok ki jor ki wan na kiwi twan ki jingngeit leh. Ini toh man i i jinghikai iwa yoh sneiñ pateiñ i, wei wa man i iwa yai pateiñ i u kreh, lai tæ mi u leh ya ki niam ki rukom na iwi por cha iwi por.